Leai o le mataupu lava lea i le case lea, Oi, ia. Lea ua vavao ai le tatou atunuu. Leai o lea ou te fia fesili atu i le Minisita, ua maliu le tagata, ua fai suesuega a leoleo, ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai ai e le lava molimau? O le jurisdiction lena a le court. O le a le mea ua le oo ai le tatou mataupu i le Faamasinoga? Ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. O le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. Ae a faapea tatou te fia oo i le suesuega o le mea moni, na o le faamatalaga faatautoina e tofotofoina i totonu o le faamasinoga, e uma ona fai lau faamatalaga, ona fesiligia lea e le isi itu o le faamasinoga pe a faapea e i ai se loia, e fesiligia lau faamatalaga lea e fai i luma o le faamasinoga, faatautoina i le moni ma le faamaoni. Pau lena o le mea e maua ai le moni ma le faamaoni o le tuuaiga lea e fai. A o se tulaga foi lea o le amanaia faaletulafono o tuuaiga lea e sau i le social media, e sese. E momoli atu le faafetai Faualo, leaga e tatau ona e tali mai ma faafofoga le Palemene ma faafogafoga tapuai Samoa i le mataupu lea, leaga o lea e matua oia le va, o lea e aafia sui usufono o le Palemene, implicate le Minisita, le sui usufono o Faleata. E ui lava ina faapea e eseese a matou faiga filifiliga 1, 2, 3, 4 Faleata, ae leaga o Faleata, o la e tapuai le paia i Tapaau ia Mataia ma Faumuina ma le alo o Malietoa. Nofonofo lava ma le matau ona o lea ua laga le mataupu maaleale lenei. E le faigofie foi leaga o lea lava e folo le oona o mea ia na alu. Tuuaiga tuga, ae ou te musu e puaina i vao ae liaina i ala se feeseeseai o lou manatu ma le saunoaga a le Minisita o Leoleo. Ae o le a i ai se taimi i le Kapeneta ona faamanino lea leaga o lea faatoa manino i inei i le Palemene. E le faigofie le tuuaiina o au ma Vaele, o maua na maliu ai le tama lea. E le faigofie leaga o lea e tuuaia, tuuaia leaga. Tuuaia mai fea? Saunoaga a le la Itu o le Malu. Lea la e taumafai nei e fofo le mataupu lenei. O la e faafofoga mai le atunuu. O afea la? O afea e maua ai le tali o le mea lenei? Afai lava la e fai mai leoleo e faavavau e leai ni molimau maumaututu, o ai la o le a toso i ai le tuuaiga o matou? O ai? Toso pea i le oti, maliu Vaele, ae faafefea ona fai? Faamolemole, e tuga mea ia. Ae ua ou manatu leaga o lea ua liaina, puaina i vao tuuaiga leaga nei e aumai. La e faatali le aiga. O afea? O afea la e fai ai? O lea foi e faatali le mataupu i le Loia Sili, leai se tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tulai atu, leaga e tuga tuuaiga lea ua salalau i le lalolagi. Faafetai. O le ala lea o lou le mafai ona nofonofo ai. A faapea la o le auala lea o le private prosecution, o le a tatou o la e fai. Faafetai. O le a tatou o la e fai po o fea e faamaonia ai molimau ia na avatu. O lea lava e folo le oona o le mea lea e alu. Ma le agaga faaaloalo leaga o lea e tapuai Samoa i tuuaiga leaga na fai mai. Leai ma se mea o faia. Attempt to murder, o le a le upu na fai? Taupule tagata e omai e fasioti. Ia, Lau faafetai. Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalulu atu, Malie lau Afioga faafofoga i le le atunuu. Minisita, ia. Manatu ona o lea ua toe tulai mai le Afioga i le Minisita, ia o popolega lava lau Afioga ona o le mataupu e le o se mataupu faa-Palemene. O le mataupu pei ona taua ai le saunoa ai le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia o le mataupu a le Matagaluega a Leoleo, ia o le mataupu o lo o i totonu o le Kapeneta i le taimi nei. O lea e talosaga atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faataatia lenei mataupu, ia aua foi ne i toe laga mai e se sui usufono, o lea o le a agai atu i ai le Kapeneta aua foi le le faaauauina ona faatalanoaina lenei mataupu, a o lo o faaauau pea suesuega a leoleo. O le tulai atu lea ma le faaaloalo i lau Afioga i lenei taeao ma le mamalu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se isi e toe faataumatatao i le finagalo lea ua saunoa i ai le Sui Palemia. O lea foi ua e malele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faia o lea. Pau lava lea o le talosaga mulimuli, leaga o lea e i totonu o le Maota e o lo o faia faaupuga o lea e tupu ai le mataupu lenei. Aumai la le faatonuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai ua faagase le mataupu i le matou taumafai atu, ave foi la se apoapoaiga ia i latou la e i o, leaga o latou na o la e tau faaosooso mai ma faia tuuaiga lea e mu saesae ai le mataupu. A o lou finagalo i le aso, sa fai lena, o le a taatia i le Palemia ma le Kapeneta. Ma le agaga faaaloalo.